Parlamentu Nasionál submete ona proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba Prezidente Repúblika. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika iha Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, ba jornalista sira Tersa ne'e. Komisaun C ho Ministériu Finansas halo ona redasaun finál ba proposta OJE 2026, no proposta entrega ona ba Prezidente Parlamentu Nasionál. Nune'e ohin haruka ona ba Prezidente Repúblika hodi halo promulgasaun no bele publika iha Jornál da Repúblika. Portantu, tetu Orsamentu Jerál Estadu 2026, ne'ebé ho montante biliaun 2 pontu millaun 214 rihun 689.186 ne'e, la iha redusaun, maibé muda mak iha kategoria no programa balun. Horisehik loraik, iha 3 horas, ami Komisaun C marka prezensa husi deputadu na'in neen, na'in lima husi bankada governu, na'in ida husi bankada opozisaun, liuliu PLP mak marka prezensa. Ami halo ona redasaun finál i marka mós prezensa husi Ministra Finansas, mós ninia kargu xefia no asesór sira. Ita-boot sira hatene, foin daudaun ita halo ona, iha proposta hira kedas maka pasa, proposta barak maka la pasa, entaun ami tenke halo redasaun finál ida-ne'e. Maioria proposta ne'ebé mak pasa maka hasai osan 5 milhões husi pensaun vitalísia nian, ne'ebé mak koloka fali fali ba área produtivu sira seluk. Iha mós proposta ida maka mai husi Komisaun D nian, liuliu ba orsamentu ba Ministériu Agrikultura nian, ida ne'ebé mak sira halo movimentu iha laran, la fokus ba ne'e, em geral, hanesan ha'u hakarak hatete, orsamentu husi pensaun vitalísia nian ne'e sai hotu 5 milhões, no aloka ona ba fatin seluk. Entaun, horisehik ami halo kedas, haree, depois de haree hotu tiha, ami halo aprovasaun, i ohin ami haruka ona dadeer-saan, agora daudaun ha'u fó señora sekretária foin fila husi gabinete prezidente nian, ami fó ona redasaun finál ba Prezidente Parlamentu, ami espera katak orsida loraik, se tarde liu, aban bele haruka ona ba Prezidente da Repúblika, para hodi halo promulgasaun, depois publika iha Jornál da Repúblika. Entaun, prosesu ne'e lalais de'it, ita-boot sira. Ha'u espera katak Prezidente Repúblika, tanba nia akompaña muito bem hela prosesu sira-ne'e, entaun, se Prezidente Parlamentu lori to'o ba karik, se aprova, promulga lalais, iha atensaun, para ita espera, no fim de novembro ne'e, buat hotu-hotu bele la'o ona, dezembru, Ministériu Finansas bele halo ona aprovasaun ba dekretu de ezekusaun. Ne'ebé, tetu totál ita mantein. Só muda de'it mak iha kategoria balu ba kategoria seluk, no programa balu ba programa seluk. Maibé tetu mantein nafatin, tanba ita la aumenta no la menus. No Orsamentu Jerál Estadu 2026 ne'e aprova iha finál globál iha Parlamentu Nasionál, ho votus a favór 42, kontra 0 no abstensaun 23. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.